Awas oh. Wih, licin ah. Setelah mau pergi. Jalan sih. Tuh bapak ikat kan bukan jarak. What the hell? Guys, gila parah sih. Tanggedu. Anjar, tunggu anjar kali. Di sini kah? Oh, di sini kamu foto tuh. Saya mau dibuka. Lepas. Di sini kan kamu foto. Aduh. Gila. Saya mau lepas jalan. Di sana kan? Mau foto. Casing. Wah. Setitik. Jadi buat kalian yang ingin datang ke air terjun Tanggedu, kalian harus lewatin jalan ini jalannya. Jalan pulang bisa putar. Sana. Jadi ini jalannya untuk menuju air terjun Tanggedu. Jadi kalian harus melewati bukit dulu seperti ini. Di Bu Adi kayaknya. Di Bu Adi. Jadi itu air terjunnya di bawah, air terjun Tanggedu. Sedikit lagi, sumpah. Rame, gila rame. Ini jalan menurun. Sedikit lagi, nanggung.
Aduh, mending kita lepas celana dari atas tuh. Hah? Kita lepas celana dari atas ya. Di sini. Oh, biar di bawah tuh. Di sini. Apa gitu? Di sini. Di bawah sih. Ikut samping ini. Enggak, enggak. Kayak kita makan dari sini orang datang bisa lihat. Di bawah toh itu. Di bawah sana. Jadi itu air terjun. Iya, Tanggidu. terima pergi. Air terjun Tanggidu. Anjir, terima pergi lah. Sumpah, benar. Sedikit lagi. Mentar kaki. Habis kita istirahat, nah coba jalan terus, jangan istirahat. Kita bisa naik kan, enggak? Bisa, kalau suka kena air bisa. Iya, kau bisa sih. Jaket tuh dilepas. Setan, don't pernah ada banyak saya cerita. Vaseline tuh, saya ada bawa kayaknya. Satu, Vaseline, mana untungnya? ini sudah bawa. Serius? Itu lepas di situ tuh. Ini pendek sekali buat begini. Kayaknya kita pengunjung terakhir. Jadi nih guys, ini jalannya. Jadi buat kalian yang mau datang ke air terjun Tanggidu harus lewatin jalannya. Di sini saya tuh buka. Oh, di bawah sah. Di bawah sedikit. Orang bisa lihat. Tidak dia. Pendek sekali. Oh, sudah dekat tuh. Itu buka di situ tuh, dingin. Oi. Atau sampai batu juga buka berbagus. Itu orang bisa lihat. Sampai batu. Sampai batu. Nah, sampai bawah situ tuh. Iya, orang lihat. Oh, kan aku pakai double. Lanjut. Aku pakai double. Oi. Aduh.
Lanjut sedikit lagi. Tali sepatu semua dicabut. Yuk, jadi ini air terjunnya, air terjun Tangkidu. Ini masih bawahnya, puncaknya di sana. Sabar ya, sedikit. Oke guys, jadi sekarang itu kita lagi di Tangga Waterfall. Ini nih banyak orang. Jadi air terjunnya itu ada satu. Jadi ini dia penampakan air terjun. Air terjun Tangkidu. Masuk. Woi, Tan. Aduh. Gila, guys. Bisa lah.